Bonjour, je vous partage ma réflexion avec l'hymne « L'amour qui dérange ». On pourrait croire que cet hymne parle d'un moment ancien, religieux, presque lointain. Mais en réalité, elle décrit quelque chose de très actuel, notre manière d'aimer. Et surtout, notre manière de refuser d'aimer jusqu'au bout. Dès le début, tout semble lumineux. Voici que s'ouvrent pour le roi les portes de la ville. C'est l'accueil, l'enthousiasme, le religieux facile, celui qu'on vit aujourd'hui sur les réseaux, dans les moments forts, dans les grandes célébrations. On acclame, on partage, on aime. Mais la question tombe comme un choc. Pourquoi fermeriez-vous sur moi la pierre du tombeau? Autrement dit, pourquoi ce même cœur capable d'accueillir devient-il capable de rejeter? Cet hymne met le doigt sur une contradiction très moderne. On croit, mais on ne veut pas que ça nous dérange. On aime un Dieu qui bénit, qui console, qui rassure, mais un Dieu qui remet en question nos choix, nos priorités, nos habitudes, devient rapidement inconfortable. Quand Jésus dit « Je viens monter sur un amont », il casse nos attentes. Pas de puissance, pas de domination, pas de spectacle, juste l'humilité. Et ça, aujourd'hui encore, ça dérange. Parce qu'on vit dans un monde de performance, d'image, de contrôle. Et voilà un roi qui choisit la vulnérabilité. Alors la foule change. Elle acclame, puis elle rejette. Et c'est là que l'hymne devient troublante. Ce n'est pas seulement l'histoire d'une foule d'autrefois, c'est le miroir de nos propres ambivalences. On peut très bien croire en Dieu, mais éviter de pardonner. Prier, mais refuser de changer. Aimer, mais seulement quand ça ne coûte rien. Le passage le plus fort est peut-être celui-ci. Pourquoi souilleriez-vous mon corps livré? Aujourd'hui, souiller ne veut pas dire cracher physiquement. Ça peut être l'indifférence, le cynisme, le fait de banaliser l'amour, de le vider de sa profondeur. Chaque fois qu'on réduit l'amour à quelque chose de superficiel, on répète d'une certaine manière ce geste. Et pourtant, au cœur de tout ça, il y a un refrain. Dieu, Sauveur, oublie notre péché, mais souviens-toi de ton amour. C'est une prière bouleversante parce qu'elle reconnaît une chose essentielle. On est incohérent, mais Dieu, lui, ne l'est pas. Nous, on change. Lui, il aime. Et c'est peut-être ça le cœur de cet hymne. Un amour qui ne dépend pas de notre fidélité, mais qui nous appelle à devenir enfin cohérents. Alors, la vraie question pour aujourd'hui n'est pas « est-ce que je crois ?» mais plutôt « est-ce que ma foi change réellement ma manière d'aimer, de pardonner, de vivre ?» Parce que croire sans pratiquer, c'est ouvrir les portes un jour et les renfermer le lendemain. Et cet hymne nous laisse avec un choix très simple, mais radical. Vais-je être dans la foule qui acclame, ou dans celle qui reste fidèle,
quand ça devient exigeant. Et voilà, je vous lis l'hymne, et la voici. Voici que s'ouvrent pour le roi les portes de la ville. Hosanna, béni sois-tu, Seigneur. Pourquoi fermeriez-vous sur moi la pierre du tombeau dans le jardin? Dieu Sauveur, oublie notre péché, mais souviens-toi de ton amour quand tu viendras dans ton royaume. Je viens monter sur un ânon en signe de ma gloire. Hosanna, béni sois-tu, Seigneur. Pourquoi me feriez-vous sortir au rang des malfaiteurs et des maudits? Vos rues se drapent de manteaux jetés sur mon passage. Hosanna, béni sois-tu, Seigneur. Pourquoi souilleriez-vous mon corps de pourpre et de crachats, mon corps livré? Vos mains me tendent les rameaux pour l'heure du triomphe. Hosanna, béni sois-tu, Seigneur. Pourquoi blesseriez-vous mon front de ronces et de roseaux en vous moquant? Amen. Et voilà. Merci d'être là. Bonne prière. Et je te souhaite une très belle journée.